Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa 'adha 'alaina bi barakatihi wa asrarihi wa anwarihi wa 'ulumihi wa nafa'ati fid darin amin. Angkal soal fa'ala madza mongko ing atase apa yuhmalu den arahake den tanggungake apa qauluhu dawuh Gusti Allah taala halim Allah rupane dawuh wa ma anta bimusmi'im ma fil kubur wa ma antalan ora ana utawi sira iku bimusmin iku wong kang krungu man ing wong fil kuburi kata dalam pira-pira kuburan. Jawab qala dawu sapa Ibnul Qayyim Syekh Ibnul Qayyim fi kitabir Ruh dalam kitab Ar-Ruh inna siyaqal ayati satamene susunane ayat iku ya dulu nuduhake apa siyaqal ayah ala annal murada ing atas satemene kan den karepake iku annal kafira iku satemene wong kafir al mayyita kang mati al mayyital qalbi kang mati atine iku la taqdiru ora kuasa sapa sira ala isma'ihi ing atase aweh rungu al kafir al mayyital qalbi samaan kelawan pengrungu yang tafiu kang alat manfaat sapa kafir bihi kelawan sama kama anna man fil kubur kaya oleh satemene wong fil kubur kang tetep dalam pira-pira kuburan iku la takdiru iku ora kuasa sapa sira ala isma'ihi mengatasi aweh rungu ing man fil kubur samaan kelawan pengrungu yang tafiuna kang padha ngalam manfaat sapa man fil kubur bi kelawan sama walam yurid hale orang ngersakake sapa Allah subhanahu wa suci sapa Allah anna ashabal kubur ing sak temene pira-pira wong-wong kang anduweni kuburan maksudnya wong-wong ahli kubur iku layas mauna iku ora ngrungu sapa ashabul kubur saya aneh suci-suci albatata kelan babar pisan. Jadi artinya apa kalau kita mengetahui ada ayat yang menyatakan wa ma anta bimusmi'im fil kubur sementara tadinya dikatakan bahwa orang-orang yang sudah meninggal itu mengetahui dan mendengar apa yang dilakukan oleh orang-orang yang ada di sekitarnya, orang-orang yang ada di kubur. Apa enggak bertentangan dengan ayat ini? Menurut pendapat Ibnul Qayyim, Syekh Ibnul Qayyim di dalam kitab Ar-Ruh bahwa arah dari ayat yang menyebutkan wa ma anta bimusmi'im man fil kubur bahwasanya anta kamu itu bimusmi'in niku ora wong kang ngrungokake ing wong maksudnya memberikan pendengaran kepada orang yang ada di dalam kubur. Artinya orang-orang kafir yang sudah mati hatinya sudah tertutup, hatinya tidak bisa menerima hidayah, itu kamu tidak mampu memberikan satu pendengaran yang memberikan satu pencerahan itu yang mana dengan sama tadi orang kafir itu bisa mengambil manfaat sebagaimana juga orang-orang yang ada di dalam kuburan semua. Nah kan ini toh annal kafiro al mayyital qalbi, ini orang kafir yang mati hatinya, belum mati nyawanya, belum mati, dia masih hidup. Ini orang kafir yang mati hatinya gitu maksudnya, bahwasannya ya kamu kepada orang kafir yang mati hatinya, dia masih hidup, dia masih jalan, dia masih makan, dia masih minum, tapi hatinya mati. Artinya hatinya mati kan hatinya sudah tertutup. Khatamallahu ala qulubihim ala sam'ihim wa ala absarihim bisyawatu walahum adzabun adzim. Bahwa hatinya mereka kan sudah tertutup, tidak bisa menerima petunjuk. Itu kan sama halnya kamu tidak akan bisa memberikan satu pendengaran, artinya tidak kamu bisa memberikan satu keterangan, pencerahan agar supaya dia itu mengambil manfaat dari apa yang ia dengar yang datangnya dari kamu untuk masuk Islam, kan nggak bisa kamu, gitu loh.
Wong kafir mau jak Islam model piye ae kan gak iso sampean. Padahal kamu keterangan kasih penjelasan bahwa Islam itu membawa keselamatan, Islam itu nanti akan memberikan kenyamanan, kebahagiaan dunia dan akhirat misalnya. Enggak mau dia, wong hatinya sudah mati. Nah, seperti halnya itulah, seperti halnya itulah kamu tidak bisa memberikan satu pendengaran apa istilahnya, memberikan pencerahan kepada orang kafir yang mati hatinya. Sebegitu juga orang-orang yang ada di dalam kuburan itu kamu juga nggak bisa memberikan keterangan pendengaran yang memberikan manfaat kepada orang-orang yang ada di dalam kubur. Bukan maksudnya Allah itu bahwa orang-orang ahli kubur itu tidak mendengar sesuatu sama sekali, enggak, tapi mendengar sesuatu yang memberikan manfaat kepada dia itu dia enggak mendengar. Tapi kalau hanya sekedar mendengar apa-apa yang ada di atas bumi, ya tetap mendengar. Kayak ceritanya bahwa orang-orang yang setelah meninggal dunia itu tahu atau mendengar apa orang-orang yang mengiringinya, yang mengantarkannya ke alam kuburan misalnya. Kaifa hale kaya apa waqat ahbaro hale teman-teman aweh habar sahabat Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahum sak temene amwat ashabul kubur iku yasmauna padha krungu sapa ashabul kubur hafqan alil musyayyin ing nrotoke pira-pira sandale utawa kemerseke pira-pira sandale wong kang ngiring-iringi kabeh. Wa akhbar lan kabar sapa Kanjeng Nabi anaqat la badrin ing sak temene pira-pira wong-wong matine perang Badar iku yasmauna padha ngrungu sapa qatla badrin kala mau ing dawuhe Kanjeng Nabi wa hitaba lan hitabe Kanjeng Nabi dawuhane Kanjeng Nabi wa syara'a lan tumandang sapa Kanjeng Nabi assalamu ing uluk salam alaihi ngatasi qatla badrin ai al amwati tegese ing pira-pira wong mati bisi wasyaralan tuman wasyaralan nyariatake sapa Kanjeng Nabi assalamu ing uluk salam alaihi ngatasi amwat ail abwata tegese ing pira-pira wong mati bisi khatil khitabi kelawan segot ngomongi khitab antum lana salafun assalamualaikum iku kaf khitab alladzi ya khitab yusma'u kang dirungu apa alladzi wa ahbar lan habar sapa Kanjeng Nabi annaman isa temene wong salama kang uluk salam sapa wong ala akhihi ngatasi sedulur lanange wong al mukmini kang mukmin radda mongkon jawab sapa akhi alai ngatasi man assalamu ing salam wa inna ma hadil ayatu ayat mestine utawi kila ayat iku nadhiru qaulihi iku perbandingane dawuh Allah ta'ala limalur Allah rupane dawuh innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallau mudbirin innaka satamene sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku la tusmi'u orang ngrungokake ngkai pengrungu maksudnya aweh pengrungu sapa sira al mauta ing pira-pira wong mati wa la tusmi'u lan ora aweh rungu sapa sira as-summa ing wong kang budhek ad-du'a ing ajak-ajak ing pengajak idza wallau ing dalem nalikane padha mengkur sapa as-summa mudbirina hale mungkur-mungkur kabeh intaha. Jadi perbandingannya sama itu orang-orang kafir yang hatinya sudah mati, hatinya yang sudah tertutup tidak bisa masuk Islam, diajak bagaimanapun juga dia nggak akan dengar. Sebegitu juga orang-orang yang sudah meninggal dunia gitu. Tapi mereka tetap mendengar segala sesuatunya yang ada di alam dunia ini. Qiraatul Quran utawi iki kun nerangake pira-pira qiraatul Quran utawi iki kun nerangake maca Al-Qur'an lil amati keduwe manfaat keduwe pira-pira wong mati. Soal hal ya juzu apa ta wenang apa ihda usawa bi qiraatul Quran hadiahake ganjarane maca Al-Qur'an wa dzikri lan ngadihake ganjarane zikir ilal amwati maring pira-pira wong mati. Ini ada pertanyaan, apakah boleh kita memberikan hadiah
pahala dari bacaan Al-Quran. Kita baca Al-Quran, kalau kita baca Al-Quran kan dapat pahala. Pahalanya ini nih yang kita hadiahkan kepada si mayit, bukan Al-Qurannya, bukan bacaannya. Kalau bacaannya kan kamu sudah baca sendiri, ya pahalanya yang mestinya. Atau pahalanya berzikir kepada orang-orang mati. Jawab, naam, boleh. Iya boleh. Ya juzu wenang apa dalika mengkono-mengkono ihda'u thawabi qiraatil Qur'an wa dzikri lil amwat. Boleh memberikan hadiah pahala bacaan Al-Qur'an, pahala bacaan zikir kepada orang-orang yang sudah meninggal. Fa innal madhhaba mongko satemene madhab as-sahih kang sahih al-mukhtar kan den pilih iku wusulu thawabil qiraah iku tumakone ganjarane maca wa ghairi halan liyane qiraah minal a'mali saya bira-bira amal al-badaniyati kang basa badan ilaihi maring amwat. Ya, karena pendapat yang sahih, pendapat yang terpilih itu bisa sampai pahala bacaan atau pahala yang lain seperti amal-amal badaniyah, amal-amal yang dilakukan oleh badan tubuh, baik itu berupa sedekah atau yang lain, kebaikan-kebaikan yang lain. Ini pahalanya kita hadiahkan untuk orang-orang yang sudah meninggal, itu sampai. Wa annahum lan sak temene amwat iku yasulu hasil lahum kadue amwat bidzalika kelan mengkono-mengkono ihda usawa bi qiraatil Qur'an wa dzikri wa ghairiha minal a'mal al badaniyah. Hasil imma takfiru sayyiatin, ana kalane apa ngelebur pira-pira kalawan aurafu darajatin utawa diangkate pira-pira derajat, wa nurun lan hasil apa nur cahaya, wa sururun lan kebahagiaan, wa ghairu dzalika lan liyane mengkono-mengkono takfirus sayyiat aurafu darajat wa nurun wa sururun minat thawabi saking ganjaran bi fadlillah lan anugerah Allah taala. Ya itu seperti yang diceritakan bahwa ada kisahnya Syekh Abu Kilabah itu bermimpi. Beliau melihat pemakaman atau perkuburan yang ada di samping rumahnya itu semuanya terbuka. Akhirnya mayit-mayitnya keluar dari kubur sambil membawa tobakon min nur, dia bawa nampan dari cahaya. Oh, semuanya bawa. Terus dia lihat waro'a rojulan lam yuro alaihi tabakun wala nurun. Dia melihat ada laki-laki itu tidak bawa nampan, tidak bawa cahaya, sementara yang lain semuanya bawa. Akhirnya tanya itu Syekh Abu Kilabah kepada laki-laki tersebut, wahai rajul, kenapa kamu kok enggak bawa ini nampan dari cahaya dan nampan yang ada cahayanya seperti yang lain? Kok enggak sama seperti yang lain? Iya, itu yang lain gini tuh, apa, punya anak, punya putra putri, punya saudara, punya teman-teman yang selalu mendoakan dan selalu apa, bersedekah untuknya, jadinya dia dapat kiriman itu. Sementara saya punya anak tapi enggak pernah doa, enggak pernah sedekah, enggak pernah beramal yang dihadiahkan kepada saya, jadinya saya enggak dapat apa-apa. Malu saya sama tetangga-tetangga itu. Nah, waktu bangun tidur ini Syekh Abu Kilabah mendatangi putranya orang yang sudah meninggal ini, dibilangi putranya bahwa bapaknya nggak dapat apa-apa, kasihan, kamu itu harusnya bertobat terus beribadah untuk pahalanya dihadiahkan kepada orang tuanya. Akhirnya benar, karena diberi nasihat oleh Syekh Abu Kilabah, hanya pemuda ini bertobat terus beramal yang baik. Semuanya dihadiahkan sama kepada orang tuanya. Selang beberapa waktu mimpi lagi, bertemu lagi, ternyata dilihat laki-laki yang dulunya nggak bawa nampan sama cahaya, sekarang bawa nampan, cahayanya paling besar, paling terang, bahkan lebih terang dari matahari katanya. Lalu sebelum ditanya sudah bilang, ya Abu Kilabah, jazakallahu khairan. Wahai Abu Kilabah, terima kasih kamu telah mabikaulika, dengan ucapanmu putraku mau bertobat, lalu berdoa dan beramal ibadah, bersoleh, bersedekah
dihadiahkan untuk saya ini, dan saya selamat sudah. Ini membuktikan kisah seperti itu, walaupun nggak bisa dijadikan sebagai dalil, paling tidak ada bukti yang bisa kita jadikan sebagai referensi atau tambahan penguat dari dalil-dalil yang sudah ada. Soal ma iku apa dalil utai dalil ala dalika kata semoga menurut jawazu idai sawabi qiraatil Quran wa dzikri lil amwat. Jawab dalan nuduhake ala dalika kata semoga menurut jawazu idai sawabi qiraatil Quran wa dzikri apa qauluhu dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iqra'u yasin ala mautakum. Iqra'u padha maca sira kabeh yasin ing surat yasin ala mautakum ing atase pira-pira wong-wong mati sira kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yasin qalbul Quran, utawi surat yasin niku qalbul Quran, atine utawa jantunge Al-Qur'an. La yaqra'u ra maca ha ing yasin sapa rajulun wong lanang yuridu kang ngarepake sapa rajul Allah ing Gusti Allah taala wa dara lan ing omah al akhirat kang akhirat wa darul akhirat lan ing omah kang akhirat illa ghafara kejaba ngapura sapa Allah Gusti Allah la kedue rajul waqra'u lan padha maca sira kabeh ing yasin ala mautakum atase pira-pira wong-wong mati sira kabeh. Ini dalil hadis yang Rasulullah sampaikan dengan bukti bahwa pembacaan surat yasin yang diperuntukkan kepada orang-orang mati ini berfaedah ini. Ya pasti jangan pahalanya untuk orang-orang yang mati. Wa dzakarolan nutur sabal muhaqqiqun ulama kang ahli nyatakake kabeh minal ulama saya bira-bira ulama anna hadal hadis saya saat menekilah hadis iku amun iku umum. Ini sebenarnya hadisnya umum, enggak hanya yasin saja gitu. Fa yasmalu mongko apa hadal hadis al qiraata ing maca alal muhtadari ngatasi wong kang sekarat mati alladzi ya muhtadar saya mutu kang bakal mati sapa alladzi al muhtadar orang yang sudah dihadiri malaikat mau dicabut nyawanya itu. Wal qiraata lan ing maca alal mayyit yang masih mayit itu kan tadi bilangnya iqra'u yasin ala mautakum. Nah, mauta orang-orang yang mati itu siapa? Bisa jadi orang yang akan mati, bisa jadi yang orang yang sudah mati. Wa huwa utawi al qira'ah alal mayyit justru yang pada yang sudah mati iku adzahiru iku perkara kang pertelo perkara kang jelas minal hadis yang hadis, justru hadisnya lebih condong kepada orang-orang yang sudah mati. Fa fihi mongko iku tetep dalam hadal hadis dalilun utai dalil ala usulil qiraati ing atas itu mongane wacan ilal mauta mari bira-bira wong mati wa husulul intifailan hasil ing ngalap manfaat biya kelawan qiraah. Kama tafaqo kama kaya perkara itafaqan sepakat alih ngatasi masamal ulama para ulama. Wa innamal khilafu ay mestine utawi khilaf perselisihane ulama iku idalam yad'u iku ing dalem nalikane orang donga sapa al-qari'u wong kang maca ba'da ing dalem sawise qiraah binahwi Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu ila fulan. Masalan kelan umpaman ini. Hilafnya itu kalau tidak ada doa yang diiringi setelah bacaan tadi, tidak dia bilang Allahumma ja'al sawaba ma qara'na wa ma halalna wa sabbahna hadiyatan wasilah. Kalau enggak ada itu baru terjadi hilaf, nyampe apa enggak gitu loh. Allahumma Gusti Allah ij'al mugi dadosaken panjenengan Gusti sawaba ma ing ganjarane perkara qara'na kawus maca sapa ingsun ing ma ila fulan maring si fulan masalah ngene. Fa in da'a mongko lamun donga sapa al-qari bidzalika kelan mengkono-kono sepadane doa Allahumma ja'al sawaba ma qara'na kama kaya perkara huwa kang utahe ma iku amal muslimin amali para wong muslim fi qiraati min dalem macane muslimin li amati mari pira-pira wong-wong matine muslimin fala khilafa maka ana khilaf iku maujud di ahli ilmi ke ahli ilmu fi wusulia ing dalam tumekane qiraah. Kalau dia berdoa pakai itu jelas sepakat sampai itu ya nahu karena satamane doa iku min qabilid doa iku saking arah donga al mutafaqan disepakati apa ala usuli ngatas tumekane doa. Qala Allah taala Ketika Allah Gusti Allah taala Allah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman.
Waladina utai wong akeh jauh kang teka sapa alladzina min ba'dim saya sawuse alladzina amanu yaquluna iku padha ngucap sapa alladzina jauh min ba'dim rabbana do pangeran kita ighfir mugi ngapura panjenengan Gusti lan marang kita wa li ikhwanina lan marang kanca-kanca dulur-dulur kita alladzina rupane wong akeh sahabatku kang padha ndisi sapa alladzina naing kita bil iman iklan iman. Berarti orang-orang yang sudah mati yang membawa iman terlebih dahulu. Ini kan nyampe. Nah, ini juga termasuk doa yang bisa dianggap mutafak ala wusulihi, gitu, disepakati bahwa doa ini bisa nyampe kepada si mayit. Nah kalau enggak doa bagaimana? Wa idalam yad'ulan indal nalikane orang donga sapa al-qari bidzalika kelan mengono sepadane Allahumma ja'al sababa qara'na fal masyhuru mongko utawi kaul kang masyhur min madhhabi Syafi'i saking madhhab Imam Syafi'i iku annahu sa'tamane sawab iku layasilu ratu maka apa sawab pahala bacaan gak nyampe. Wa tamadalan tetanggenan sapa ulama Syafi'iyah para ulama-ulama mazhab Syafi'i al mutaakhirun kang akhiran kabeh usula sawabil qiraati ing tumekone ganjarane qiraah maca wal dzikri lan dzikir ilal mayyit maring mayit. Tapi ulama-ulama mutaakhirun bilangnya tetap nyampe gitu. Kama dhabil imam kaya pendapat pira-pira imam asalasah tiga telu karena madhab imam asalasah semuanya menyatakan sampai. Walaihi lan iku tetep ing atase madhabil imam asalasah amalun nasi utawi amale para manusia semuanya pakai dalil a'immah salasah. Nah itu hanya Imam Syafi'i saja yang mengatakan kalau tidak didoakan untuk Allahumma ja'al sawaba ma qara'na ila si fulan itu menurut muktamad, menurut masyhur, menurut qaul masyhur itu tidak sampai. Tapi menurut qaul yang dimuktamadi ulama Syafi'i yang mutaakhirun itu nyampe tetap. Wa ma utai perkara kang ningali hu ing ma sapa al muslimuna wa muslim hasanan ing bagus bahwa mongko utai main daullah dalam ngasane Allah iku hasan iku bagus dengan dalil ini wa ma ra'al muslimun hasan bahwa indallah hasan. Sekarang imam-imam tiga itu pakai pendapat yang menyatakan sampai. Berarti kan umumnya mayoritas manusia menganggap itu bagus, orang muslim menganggap itu bagus, maka kalau menurut orang muslim itu bagus ya menurut Allah juga bagus gitu. Kalau ada usaha Sayyiduna Sayyid kita Imam Qutbul Irsyad dari wali kutubi kang aweh pituduh Al Habib Abdullah bin Alawi Al Haddad nafa'allahu bih ing dawuh wa min a'dami ma yuhda ilal mauta wa min a'dami malan iku setengah saking luwih agung-agung perkara yuhda kan den hadiahake apa ma ilal mauta maring wong-wong mati. Apa nih sing paling gede? Apa nih barokatan barokai wa aktsari lan luwih akeh-akeh ma. Apa nih naf'an kemanfaatane qiraatul Qur'ani utawi maca Al-Qur'an wa ihda'u thawabihi lan hadiah hawe hadiah ganjarane qiraatul Qur'an ilaihim maring amwat ilahi maring mauta. Waqad adbaqa lan teman-teman netepake alal amali ing atase ngamal bidzalika kelan mengkono-mengkono qiraatul Qur'an wa idau thawabi ilaihim sabal muslimun bira-bira wong muslim fil asori dalam bira-bira mangsa wal amsori lan bira-bira kutha dimanapun tempat dimanapun masa zaman semua orang-orang Islam melakukan hal ini, yaitu apa? Membaca Al-Quran dan menghadiahkan pahala dari bacaan Al-Quran itu kepada orang-orang yang sudah mati. Wa qala lan ngendika bi kelawan min a'dami ma yuhda ilal mauta sapa al jamairu bira-bira ulama-ulama kang akeh minal ulama sing bira-bira ulama wassolihin lan bira-bira wong kang saleh-saleh kabeh apane salafan ulama salaf ulama DCE wa khalafan lan ulama akhir kabeh ulama salaf ulama khalaf semuanya bilang gitu. Paling besar-besarnya pahala yang atau keberkahan, paling besar-besarnya keberkahan, paling banyak-banyaknya kemanfaatan dari apa yang dihadiahkan kepada si mayit adalah pembacaan Al-Quran dan memberikan pahala bacaan tersebut dihadiahkan kepada si mayit. Ila akhiri ma temuka akhiri perkara kala kang dawuh sahabat Abdullah bin Haddad radhiyallahu anhu fi kitab Sabilil Idtikar dalam kitab Sabilul Idtikar. Kalau sampean ingin baca ya toko kitabnya itu risalahnya Hadadiyah
Rasailul Haddadiyah itu ada Sabilul Idzikar, ada Fusul Hikamiyah, ada niku Dakwatut Tamah, ada Nashaihu Diniyah, ada niku napa Adabus Sulukil Murid, itu kan banyak itu. Ada Risalatul Muawanah, itu juga semua karangan kitab-kitabnya Habib Abdullah Al-Haddad. Wa an Ibnu Umar lan diriwayatake saking Ibnu Umar radhiyallahu anhu maka dikasih Ibnu Umar idza mata nalikane mati sapa adukum salah siji sira kabeh fala tahbisu mongko aja ngeker sira kabeh ing ahad wa asri'u lan gancangaken nyepetno sira kabeh bi kelawan ahad ila qabri maring kuburane ahad wal yukra lan becik diwaca inda ra'si dalam sandinge sirai ahad apa bi Fatihatil Baqarah kelan Fatihai Baqarah kawitane surat Baqarah wa inda rijlaihi lan dalam sandinge sikil lorone ahad bi khatimatil Baqarah kelan pungkasane surat Al-Baqarah. Nah ini bukti bahwa Ibnu Umar jadi sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu ini menjalani apa yang dijalani orang-orang sekarang ini, yaitu dibacakan Al-Quran kepada orang mati, tidak hanya Yasin saja. Ini bahkan beliau bilang agar segera si mayat ini segera dikuburkan, tapi dibacakan dulu diserah di dekat kepalanya permulaan dari surat Baqarah, di dekat kakinya akhir dari surat Al-Baqarah. Wa dzakara lan nutur sapa Ibnu Qayyim, Syekh Ibnu Qayyim fi kitabi dalam kitab Syekh Ibnu Qayyim Ar-Ruh, mana kitab Ar-Ruh. Nutur ma'im perkara yak tadi karena terapi apa masan tersiing sunnai deres sinau belajar alal kubri ngatasi kuburan. Sampean kayak sampean ini biasa belajar ning kuburan nih. Oleh iki dan enek dalile iki. Disunahne sampean belajar ning apa? Ning sanding kuburan. Wasdadallah lan amre gawe dalil sapa Ibnu Qayyim lidzalika mare mangkono mayak tadi sunnat darsi alal qabri bi anna jama'atan kan satemene sak golongan minas salaf sing para ulama salaf iku ausau wasiat sapa salaf ayyuqra ing yen to diwaca apa inda kuburihim ing dalam sandinge pira-pira kuburane salaf jamaah minas salaf. Karena beliau berlandaskan dengan dalil apa? Ada sekelompok jamaah ulama-ulama salaf, ulama-ulama kuno, ulama-ulama terdahulu itu wasiatnya gitu. Nanti kalau saya mati dibaca di kuburan saya. Gitu. Minhum iku setengah saking jamaah minas salaf Ibnu Umar utai Ibnu Umar. Auso kang wasiat sapa Ibnu Umar ayuqra yen tadi waca inda qabri ing dalem sandinge kuburan Ibnu Umar apa suratul Baqarah surat Baqarah. Wa annal ansara lan satemene sahabat Ansor iku kanat ana sapa sahabat Ansor iku idamata nalikane mati sapa mayit ikhtalafu mongko gilir gumanti sapa Ansor ila qabri maring kuburane mayit yaqrauna hale padha maca sapa ulama sahabat Ansor Al-Qur'an ing Al-Qur'an indah dalam sandinge mayit. Dan itu sudah menjadi tradisi sebelum kita, zamannya para sahabat Ansor sudah seperti itu. Ada yang mati gantian baca Al-Quran di kuburannya orang yang meninggal itu menunjukkan bahwa dari zamannya Kanjeng Nabi sudah tradisi itu baca Al-Quran itu. Wa dzakara nutur sapa ulama wa ulama annahu yasadruan ya jusiku wenang lil insani kethe menungso apa ya jala yen dadake sawa insan sawaba amali ing ganjaran ing amali insan ligori kedue liyane insan. Ulama pun sudah berpendapat bahwa seseorang itu boleh menghadiahkan pahala dari amal perbuatannya untuk orang lain. Dan nanti apa enggak benturan dengan wa an laisa lil insani illa ma sa'a itu nanti. Nah, itu juga dibahas nanti. Qiraatan iku rupa wacan kanat ono apa amal au ghairahuma utawa liyane qiraah ghairahuma au ghairaha utawa liyane qiraah nawa ngoten.
endi sing ayo tandane tasniyah kan kene ya kan. Jalala sawab au ghairaha atau liyane qiraah. Jadi entah pahala amal yang berupa amal bacaan atau amal berupa amal badan seperti sedekah atau yang lain kan gitu. Wa yadullu lan nuduhake ala dalika ing atase mangkono ya juzul insan ja'ala sababa ma'amalihi apa ma perkara rawakan riwayatake Mas Umar bin Shu'aib an Nabi saking bapak Umar bin Shu'aib an jadi saking bayi Umar bin Shu'aib ana Nabi sedaya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ing ngendika sinten kanjeng Nabi ma ala ahadikum ora ana iku tetep ing atase salah sisi sira kabeh ida arada ing dalem nalikane ngarepake sapa ahad ayat sedekah yen gawe sedekah sapa ahad bisa sedekah dengan sedekah tatawuan kelawan sedekah sunnah ayat ja'ala utawi arep yen to ndadekake sapa ahad ha ing sedekah liwalidayhi keduwe wong tuwa lorone ahad fayakuna mongko dadi sebab yen to ana liwalidayhi keduwe wong tuwa lorone ahad apa ajruha ganjarane sedekah walau lan iku tetep keduwe ahad mislu ujuri ma utawi sepadane ganjarane walidayhi min ghairi ayang gusa sing tanpa yen to ngurangi apa mislu ujurihim untuk mislu ujurihim min ujurihim saing berapa ganjarane walidayhi apa sayun min ghairi ayang bisa saing tanpa yen to sudo atau kurang min ujurihim saking pira-pira ganjarane walidayhi apa sayun suci-wici. Artinya apa yang dijadikan atau yang dilakukan oleh seseorang bersedekah dengan sedekah tatawu lalu dijadikan kepada orang tuanya kecuali itu kedua orang tuanya mendapat pahalanya dan orang yang bersedekah tadi juga sama mendapat pahalanya tanpa mengurangi pahalanya kedua orang tuanya masing-masing tadi. Wa ba'du ma lan utai sebagian perkara waradakan to maka apa minal hadis ya beberapa hadis fi hadal bab indal bab wa in kana senajan Allah apa warada iku dhaifan iku lemah dhaif faqad taqarrara maka teman-teman tadi tetap apa ma inda alil hadis faqad taqarrara teman-teman tadi tetap inda alil hadis in dalam sandingi ahli hadis ulama ahli hadis apa anna satamane ma warada wa in kana dhaifan apa anna sadane kelakuan iku yu'malu diamalake apa bidhaifi kelawan hadis dhaif fi fadailil a'mal ing dalam pira-pira keutamaane pira-pira amal dan itu sudah menjadi ketetapan ulama-ulama ahli hadis berarti boleh itu loh jangan terus karena kedhaifannya dianggapnya tidak ada dalilnya tidak ada dalil yang sahih tidak ada dalil yang apa tapi kan ada itu ma hukum qira'atul Qur'an al-mayyit al-qabri wallahu a'lam. Kalau sidik iki apa syarah ratib langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumihi wa adalna barakatihi wa sari wa anwari wa manfaati bi dzalamin naqal wa suila lan ditangleti sapa Habib Abdullah Alawil Haddad nafa'allahu bih mugi-mugi paring manfaat sapa Allah Gusti Allah bi Nabi Abdullah Alawil Haddad wa bi ulumihi lan bi ilmune Habib Abdullah Alawil Haddad. Hal ya juzu apa tawenang lil insani kedue menungso apa ayas tajliba apa berarep yen to amrih narik sawa insan al maqamati ing pira-pira maqam wal ahwal lan ing pira-pira hal tingkah asyarifata kang mulya bil fikri kelawan pemikiran fiha ing dalam maqamat wal ahwal. Al muhasili kang ngasilake apa fikir laha maring maqamat wal ahwal mim ba'dil wujuh sange sebagane pira-pira arah. Beliau juga ditanya apakah boleh seseorang itu
menarik satu makom atau menarik satu haliyah yang mulia dengan cara berpikirnya. Saya kepingin di makom mahabbah lah misalnya, ngoten. Saya kepingin haliyah saya itu haliyahnya orang yang isyik misalnya, apa boleh, ngoten. Fa ajaba mongkon jawabi sapa Habib Abdul Alawi Haddad radhiyallahu anhu, na'am, iya oleh lalu ku tetap kedua insan dalika utai mengono-mono ayastajlibal maqamat. Gak apa-apa sampean amrih menarik makom-makom yang sampean ingini. Wa tafakkuru lan mikir-mikir fiha ing dalem maqamat wal ahwal. Wa tafakkuru utawi mikir-mikir fiha ing dalem maqamat wal ahwal iku tariqun dalan ilaiha maring maqamat wal ahwal. Walakin ma'al amali tetapi sertane ngamal bima kalan perkara yak tadi karena terapi hi ing ma apa fikru pemikiran. Artinya ya boleh kamu ingin menarik satu makom tapi ya harus dengan amal gitu. Au yaftaqiru ta butuh ila au yaftaqiru butuh apa ma ila muqaranatihi maring barengi amal atau bareng ini fikir lahu maring ma. Misalu dalika utai contohnya mengkono-mengkono utai perumpamane mengkono-mengkono istijlabul maqamat wal ahwal iku annar roja'a satamane arep-arep iku minal maqamati setengah sange bira-bira makom. Orang itu ada kalanya di makom roja, dia ini punya harapan, pengharapan yang sangat kuat kepada Allah. Wa yumkinu lan ngangake al abda ing kawula mutahsilu ngasilake roja bil fikri kelawan berfikir fil ayati dalam beberapa ayat wal akhbar dalam beberapa hadis wal athar dan tegese beberapa hadis al waridati kam temekop ya ing dalam di dalam maqamat fiha ing dalam al waridat fiha ing dalam masalah maqamat ar-roja wal amali lan kelawan ngamal bitaati kelawan bira-bira ketaatan allati ya taat jalakan dadekake ha ing allati sawallahu Gusti Allah sartan ing syarat li husulil maksud maring hasile perkara den sejo undang dalam kene nggon. Misalu tawi perumpamaane maksud iku fil maqamati dalam bira-bira maqam fakis mongko ngiasno sapa sira ale ing atase misal. Contohnya gini, orang dia punya pengharapan yang sangat kuat. Nah, untuk menumbuhkan rojak yang sangat kuat itu, akhirnya dia berpikir tentang hal-hal yang berhubungan dengan rojak. Terus dia memikir ayat-ayat yang berhubungan dengan rojak atau hadis-hadis yang berhubungan dengan rojak atau asar daud-daud dari para sahabat dengan rojak. Sehingga seorang hamba itu bisa menghasilkan makom rojak sebab dia berpikir dengan ayat-ayat itu dan juga mengamalkan amaliyah ketaatan-ketaatan yang akhirnya Allah memberikan ijabah dengan maksud tujuan si hamba tadi. Ya seperti dia kepengen makom terus dikasih makom itu sama Allah. Nah, itu bisa dikiaskan. Wa amal ahwalu anapun tawi pira-pira tingkah fattafakkuru mangko tawi mikir-mikir fiha ing dalam ahwal wa malan perkara yuqaribu kang marek-mareki apa mahu ing at-tafakkur iku tariqun iku dalan ilal istitraqi maring amri hanyar teka la maring ahwal lianna karena satamene ahwal iku mawahibu iku pira-pira peparing kotah sulu terkadang hasil apa mawahib mal istidadi sertane persiapan wakotlah tahsululan terkadang ora hasil apa mawahib. Kalau ahwal artinya tingkah yang dimiliki oleh seseorang ini anggaplah satu mauhibah atau pemberian dari Allah. Lah itu kan tergantung persiapan kita. Apa al-imdad biqadril istidad kan gitu, al-imdadat biqadril istidad. Nah, pemberian-pemberian dari Allah madad itu ya
tergantung kadar persiapan kamu untuk memperoleh madat itu maksudnya. Sehingga kalau sampean berpikir untuk meraih ahwal, lalu kau persiapkan segala hal yang bisa menghasilkan ahwal tersebut, bisa jadi kamu hasil, bisa jadi tidak gitu loh. Wa qataridu lan terkadang teka apa mawahib alaman ing atase wong la yastaidu kang ora cecawis sapa wong mimbabil fadli saking bab oleh anugerah fadlan kelawan anugerah temenan. Tapi kadang ada orang tanpa ada persiapan tiba-tiba diberi sama Allah itu. Kayak ceritanya pencuri, niatnya mencuri tapi ternyata masuk ke ruangan para wali. Dilalah ada wali yang meninggal, maka pencuri itu sudah diganti untuk jadi apa? Wali, mengganti wali yang meninggal. Loh, kan itu kan fadl dari Allah tanpa persiapan. Kalau persiapan kamu sudah mungkin khaliyahnya, auratnya, wiridannya, terus rutinannya, istiqomahnya, itu kan istidad yang untuk meraih apa? Mawahib laduniyah kan gitu. Wa su'ila wallahu a'lam. Intinya ya ada juga orang bisa segera dapat makom, ada juga yang tidak bisa sampai ke makom karena ya tidak ada keseriusan dalam beribadahnya gitu. Ya tinggal kitanya wis. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.